Kolompai kaya jotono no ani beri ani bumung kalolit koloi ani para busun para ani beri anak kari kelangi tangai ani bosana zakari kelangi tangan bagai onek ani bosana bagai jalan nangi tongka aben bagai ang jotono nai tongdi ano kisa o buri je tong je jaga tongmani Bangalore area nai sori o no tong ni khnaka khnaman pore bo ano call rok khlaiman pore tabon gas labai phun se jagai tong para ro phaino mu jagai tong flight ticket otani ridini ano sahino busala kri sani klai abeni sani tong gangka angbo phayaro me kiti jaga flight ticket do khlayangi tongo tamo jot bo sandia jomatiana nu khamklai ani kisa suba sugri phaigirati acha o chalan mongkhe chalan bo chlabai thang nang saidaman man sab bo chlabai salan mungka ojit koloi biang nama korbuk takumpari sa bo phoro thangmani ne bore March 4 tarik acha nang thana ro affair dekhai thana ro affair khlaika thana number kuno action khlaika acha nang tabo mane bom haiwan chokni nung bkhaw nung bono taise phirok nana mu chongo ang phiroi hana musu ani busabai ani bihi busabai kan ang tongna musuko tamangka ani busana bahanya ang saisong kalangi thong ya ang tangi chana nang bono ang kalangi thang ka ani busana seba nai ba agero nung saime da mane kok salai tongmane achala ba kok salai ma to tong nu go haipan mane ang borona haine friendly hisabai tongkhna aberani chongta wansuta thangmani yagolo nung bai kok do saka bo kok saman pore ba no khanye rokni tu khanye ro hai iren chau sapan bo kunu nogo ferona ni tabo phun ro mata ya hai ro ong tongta thangbrole nung siri ge da thangpujo ang siri ge tam hai nogo kunu saija thangmung sasu sai thanya ang an bukra sujuk snara toneri kya omorpur kasko toneri mani bisingo ani pisong o heba kya thangka omorpura ani basanat langi thangsani Flipkart ni mani kaise boni dress wadari mani sokai kya bai engka nini mani sogui tongi kya nin mani thangi tongkha Flipkart ni mani rena nai tongkha bai lama jira thangi nai kya thangi nai man pura dress up khlaiye juta moja kawai sutut kanai parsa khari thangka pisong re nai tu refrek man masi pisong borok bursugo bai refrek nargi manai ba nargi maya acha berni bung khatamo buni mungka sandia jomatia acha parakhe berni parangklai an bukra 2 songsar an bukra borma